Djis pa Hari is powered by Stichting Djis pa Hari Mediaverse. Mi nomber ta Ferdinand Franca, mi ta e director di Otro Gaita Canta. For di chikito mi a gusta actuacion, mi tata dilanti television, e tempo ei tata tin canalnan RCTV, Venevision, y semper mi tata dilanti television pa wak Kon e personanan ta aktua? Kon nan ta imitá un personahe? Kon nan ta drenta den e personahe? Mi tabata sa tur programa, tur pelíkula fo'i kabes. I asina poko poko mi a kuminsá haña interes den loke ta e parti di aktuashon. Mi a kuminsá mi lès ku mi diesocho, diesnuebe aña. Mi promé lès di teatro, se tata Miriam Riategui, e tabata ta huntu ku señora Amy Lasten. Mi a drenta poko poko den loke ta aktuashon. E ora mi a ripará ku mi tata tin talento. Dus, hey, Mi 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 por hasi esaki. No, mayoria biaha bo ta pensa ku e aktornan di Hollywood a tambe for di mami sa di un rato e nan a siña kiko ta aktuashon. No, nan tambe a tuma un trayektoria largo prome ku nan a yega den e pelikula òf kualkier otro programa. I asina mi a yega Hulanda na aña 96, djesueme 96, unda ku ainda teatro na Aruba tabata hopi, ya, no ta, bo no tabata wak hopi obranan di teatro na Aruba. I asina ku e poko eksperensia mi a tuma mi avion, mi a yega Hulanda, Hulanda tambe ta ta ful un otro pais, un otro kultura. I poko poko mi a sa di, ya, kustumbrá ku e manera no solamente di nan kultura, pero tambe kultura teatral. Pasobra mi tata bai na obranan di di Hulanda, dus obranan di teatro, i mi tata keda mane boka habrí di asina hopi talento, asina hopi manera, formanan pa bo hasi un obra di teatro. Mi ta bai kuminsá ku e grabashon i ora bo por kompañá ora di grabashon. Tur hende repasá nan teksto. Mi tata na e skol luchando pa asina mi por haña mi lugá einan. I asina m'a disidí di bin Aruba bèk pasobra tambe ei, bo bisa ei tras, bo bisa tras di mi pashon pa teatro, tambe tabata tin mi pashon pa ser un maestro. Dus mi kier a bira un maestro di skol. I asina mi a bisa mi, bo sa, mi ta bin Aruba, mi ta sigui ipa i mi ta kaba ipa mi ta bai Hulanda bek. Kos ku no a pasa. Pa pa ipa mi a dura ya kuatro sinku aña mi a termina mi maestria, dus mi docencia pa bai duna les na skol basico, pero poco poco e pasion cu mi tabata tin di teatro a cuminsa bira mas grandi. Mi a cuminsa haña contactnan cu personanan cu ta den e mundo di teatro, actornan, directornan, y asina poco poco mi a bisa, hey, mi mester sigui desaroya e talento aki cu mi tin. Y asina mi a uni cu Mascaruba. Mascaruba ta un di e tempo ya, ta papiando di diesnuebe nobenta i nuebe, 2000, tawata ta e ban pone e e luga of na unda bo por haña e e teatro ku bo ke, no? Esei tata ta esun mas famoso di Aruba. I asina na diesnuebe nobenta i nuebe mi a haña mi prome papel importante. Se ta ta pluma blanco y tambe mi a haci un papel di un spañó den e obra Macuarima y poco poco manera ta bisa mi a cuminsa haña e gana pa sigui den teatro, pa sigui desaroya mi talento y asina mi a sigui haci hopi tayernan, mi a lanta mi grupo di baile y poco poco mi a bisa hey mi ta gusta actuacion pero mi gusta dirigi tambe. E gaita morto, e gaita ta morto, e ta tanta mas cocodi, cocoda. Di coda, o cococodi, cocodi, coda. Ok, acueta, acueta, acueta. Ah, ok, ok. E gai ta morto. Den nanan nos ta kuminsá e promé grupo. Boso tur sa e promé grupo, to? Ok. E i despues of bo kier hasi dos pida bo ta konekta. No, base di ya e ori. Pasobra ora e e grupo por para kla e uno of ya. Ban ban try e ori full. Ta bon? Ok, ken ta e promé grupo? Isa Dede? Ok, dos grupo? Ok. Dus boso ta kuminsá, ami ta bisa boso ki ora por kuminsá. I mi a yega poko poko na e parti direkshon. I asina mi a kuminsá skibi obranan, mi a kuminsá traha diferente scriptnan, dus skibi scriptnan from scratch. Pa, dai sinta, Kitco, nos ta bai repasá e tekst, pa. Hey amigonan, mi a haña un idea. Sí, pisa mi jefe. Nos ta todo oido, jefe. Sí, jefe, duna nos ordu. Mi ta e pleita ku Lolai pasobra e ta instigá e otro galiñanan. I den e kaso aki, ami ta bon bisa wak kosnan ku ta pasa den loke ta nos komunidat. Dus bo ta wak problemanan soshal, bo ta wak kosnan ku ta pasa, mi nan ta bisa den bo kara, bo a bisa den bo den bo omgeving. I asina bo ta wak ku hey, bo por bisa algu por medio di teatro. Dus teatro no ta solamente e parti entretenimiento, dus ku bo ta bai entertain e públiko, pero bo ta haña tambe ku teatro por trese un mensahe dilanti i hopi biaha e públiko mester pensa basta pa wak haña tur loke ta e mensahenan. I amo a bisa mi manera di skirbi ta mas pa trese un mensahe dilanti. Ya mi ta purba. Claro di trece cosnan leuk, cosnan ban bisa humoristico, hendenan ta hari, hendenan ta goza di e obra, pero tambe mi ta trece e parti di, ami ta bisa e parti moral, dus unda cu bo ta echt bay siña e publico algo. Y asina poco poco mi a cuminsa skibi obra y con mi a yega na Otro Gaita Canta, esaki tabata ta cu Mi a traha diferente obra caba cu Centro di Bario Savaneta. Wel wel, wak ken sa topa aki. Unda bo ta bai, Lolai? Sigur e ta bai saka su amiganan. E ora mi a puntra mi mes, Hey, sigur mi no tin obranan di Deragai? Kuminsá. Ku mi ta kòrda, semper e fiesta di Deragai ta un baile di Deragai, Un bo ta haña diferente clubnan ta organisá diferente eventonan, tin asta weganan di bula kandela, pero ku mi sa ku tin un obra di teatro di Dragai, no. E ora mi a bisa, hey, esaki ta un reto pa mi, pa mi por bai skibi un obra di Dragai pa asina trese e por ta un mensahe tambe dilanti. Esei bai koli, mi si shove de pisa i os. Aki kende hasi grechi of frechi ku boso. Wait wait aha e ora ei kòrda guys e ora ei boso ta sali di banda. E ora ei komo a yega na e idea mi a pensa hey nos tin e parti transiccion ku a tuma lugá den loke ta e parti di mata un gai bibo pa awor baila ku un gai manera ta bisa artifisial, un gai ban bisa traha di foam, dus ku no ta bibo. I tambe awendia nan ta usa kalbas. Dus e ora ei mi a bisa hey, lo ta great pa skibi kon e transishon a tuma lugá. Dus kon un dia nan a disidí hey, desde awe nos no ta mata un gai bibo mas. I nos ta trese e parti di e baile di dera gai, pero sin mata un gai. Berdad Lolai, mi a haya miedo y m'a huy cu mi amigonan. Bo sa Farai, semper mi a admira bo. Mi tawata kier a bira manera abo. Tur e galianan ta stima bo, e gainan ta admira bo. Bo sa Lolai, bo ta bisa cu tur stima mi, pero ami ta djis pluma bunita, nada mas. Shon Bebe no ta gusta mi, pasobra mi ta canta mahos. Pero abo Lolai, wak, cuanto cos bo a haci pa cu Nico di Pone Sai. palabranan cu na tata usa antes, dichonan di antes. Pasobra ora mi skibi un script, semper mi ta pensa riba e parti di idioma. Pasobra no ta solamente e actuacion ta conta den loke ta teatro, pero tambe e idioma. Sorry pa Esaki mi ta tempo. papiando di actornan infantil, hubenil. Dus actornan cu normalmente. No tin un dominio grandi di e papiamentu. Pues mi mester tambe wak kon ami ta, manera ta bisa, tradusí esei den loke ta nan idioma aktual. Remplasá. Esaki ta un palabra ku algun di mi aktornan ta tin problema pa menshoná. I ora mi ta bisa, oke, bo no ta remplasá e gai bibo, pero bo ta bai Cambia of bo ta bay usa un gai di foam of un calbas en bes di gai bibo. Mami, ami ta un gai fuerte i mi ta bai bisa Farai awor aki mes ku mi lo pleita kuné. E ora ei su amigonan no lo defendé, e ora ei lo ta un pelea husto. Mi tata tin kasi 60 mucha ku a partisipá. Mi rol ta yama Lolai, e ta un e ta un guy nerd y anto den e storia tur hende no ta gusta e do ke ta kanta malo y anto Farai y su amigonan ta ta bully e pero ora Farai a sali Farai a pensa ey Lolai ta bon asina y nan a bira friends. Ami ta den e rol, ami ta meneer Takai. Basicamente ami ta siña nan di cantica. Despues ora na ora Lolai ta fight, ami suppose ta bai p'e. Mi ta mane un opa asina shon bebe anto ya si anto ya. Ok, mi rol ta mane mi ta un di e ganenan asina y mi ta e amigo, well no amiga di e main, no no e main character pero e mane e di dos asina, su nomber ta Lolai y mi ta su amiga nerd asina bo ta bisa den e rol di e ko? Mi no si. Dus en total el a bira casi 35 mucha pa e obra di Otro Gai Ta Canta. Y asina e muchanan a cuminsa bin training. Mi a purba separa e grupo, ya cu ta un grupo grandi, pone algun mucha train solamente algun scène. Dus por ehempel scène un y scène dos ta un grupo, grupo A, Sena tres, sena kuater ta grupo P. Mi rol, ami ta e ruman di Lolai, antobra nos a papia over di kon Farai ta manera nan ta bai derech. Mi ta haña hopi importante ku nos ta bai trese obranan di Kòrsou, pero tambe nos ta bai ku nos obranan na Kòrsou. I p'esei Marlon t'ei awe pa asina pa mester yuda ku e proseso. Ya, Marlon, mi ta laga Marlon mes splika un tiki. Bon tante. Ta pa nos ta importante pa ora nos ta obranan interesante ku ta bunita nos kompartié ku nos rumannan tantu na Boneiru komo Aruba. Pero nos di Kòrsou antes di kuminsá ku Aruba komo aki nan tin un teater, aki nan tin mas infrastruktura kla kaba. Na Boneiru nan ta mas den kuminsando ku e kosnan. Anto semper ta spera ku nos por keda influensha otro. Semper ta tin diferente intercambio cultural entre islanan y deportivo, a ta wak yega tempo pa di nobo nos pone sigui cu intercambio cultural. Ora e graba stem, esei ta un otro, manera ta bisa, tin un otro cos cune. Pasobra ora bo graba bo stem, bo mester grab'é cu e emocion of den tono di loke bo ta bisa. No? Por ehempel, si ke bisa, Mi tin di bai cas. Of si mester bisa rabia, Mi tin di bai cas. Dus e mester pone tur e tono pasobra si no e ta bai zona manera ke ta gewoon papiando. E no ta dunando e emocion di rabia. Dus tur esey mester ora di haci e voice over mester tene cuenta cune cu hey aki bo ta bisa rabia. Aki bo ta bisa di un tono humoristico. Dus bo mester hari. Dus tur esey bo mester tene cuenta tambe ora di voice. Y mayoria di muchanan aki ta pa prome biaha nan ta haci un voice. Dus bo mester echt guia nan, duna nan hey no esey nan mester ta. Dus tur esaki ta un proceso pa bo por yega na e obra. Ya? Pues asina, poco poco, ora bo hinca tur den otro, ta yega e dia final pa presenta. Y claro, atrobe awo ban train cu nos kostuumnan, cu nos vestuario. Ami preparando pa e show. Contami tiki di e show. Contami kico bo ta bay haci awor aki nan, un disco. Nos ta bay e ta un nos tin un obra di nos tin un obra di otro guy ta canta y ami ta haña e show ta hopi leuk. Conta. Hopi bon. E prome e prome show e ta bon pero ta tin cos cu tin ta bay laat riba stage. Ken falta? Dai pa ta tremble. Mi ta bay yama Nick. E ta fun. Ta bay midi cinco bia next time. Awor ta midi cuatro bia. And yes. I like to work. Hopi bon, hopi fun y ta hopi mane seguro pa tur e muchanan cu ta actua e cosnan. Sí? Pa loke ta e teatro, y mi ta bisa teatro infantil, ta hopi importante Pasobra nos tin talento, nos tin talento infantil, hubenil, nos tin hopi talento. Mayoria di muchanan aki no tin e oportunidat pa desaroyá nan talento. I p'esei mi ta purba loke mas ku mi por pa trese mas mucha pa asina nan eksperensiá. Pasobra asina nan wak esaki ta aktuashon, meneer, bo ta haña nan ta hasié ku mas smak, nan tin e gana i nan tin e talento. Pues nos mester sigui desaroyá. Bo por trese mensahenan, meneer, ami ta trese mensahenan den mi obranan. E ta importante pa e mensahe yega na e públiko. Hopi biaha bo ta pensa ku e ta gewoon un obra di teatro, e ta gewoon un aktuashon. No, mayoria biaha nan ta trese, bo a bisa, situashonnan ku ta pasa diariamente ku e komunidat. Dus esei ta importante pa teatro keda i teatro siña ken ku ta e por siña nan hopi balornan di bida.